Tervist kõik reisisaate vaatajad. Nii, tänane reis on meil kuhu? Sander, räägi. Täna oleme Austriasse ja hakkame sööma Wiener Schnitzelit. Nii, ja mis me Austrias veel teeme? Austrias lähme külastame väga palju huvitavaid kohti, näiteks Me oleme maitsime õlu ja degusteerime veini. Väga õige. Ja ega rohkem siin polegi midagi rääkida. Nii, ilm on soe, päike enam ei paista, aga siiamaani 34 kraadi sooja vähemalt tõus. Ühesõnaga, oleme jõudnud Viini ja Viin on tuntud ka kui Austria pealinn. Ja mis siis Austrias on? Austria on eelkõige Viini Schnitzli sünnipaik. Siit on tulnud palju kuulsaid inimesi, nagu näiteks meie lemmik California kuberner Arnold Schwarzenegger, ka meie lemmik puntsiga mees, kes kunagi tegi asju, millest siin väga võib-olla rääkida ei taheta. Okei, see selleks. Siin on mägesid, siin on lamedat maad, siin on kõike, siin on kultuuri ja seda kõike me nüüd siin avastame. See on väga nagu nii ja naa. Mõne nurga peal oled full getos, mõne nurga peal oled nagu Rüütli tänaval. Nii, meie oleme teil praegu oma Airbnb-sse, kus siis viskaks oma kotid maha ja läheks sööma Wiener Schnitzelit. Kuidagi, palju suitsetatakse siin. Vaatad, tuled majast välja kuskil. Ükskõik, tuled rongi pealt maha, vaatad 5 inimesed juba rongi ukse ees, suits sees. Sellega ei ole harjunud enam. Eestis on selle asemel just need e-sigaretid ja tuksud. Mida me näeme otsa Lähme piilumi sisse. Mida me näeme otsa ees? Mina ütlen, lähme piilumi sisse. See on Hooramaja sõna otseses mõttes. No nii, ja nüüd siin on meie maja. Kuidas me sisse saame? Näed siin, vaata niimoodi. Ustub ise lahti. Oi, öösel on reaalselt 30 kraadi sooja ja siin on lihtsalt 18, sest siin on lihtsalt air conditioning. Väga mõnus. Bist du ein stolzer Just-Student im 30. Semester? Oder hast Schwarzmuschnapsbrennt im Keller von der Schwester? Sitzt du gern im Admiral beim Obstsalon vorm Bildschirm? Oder flatterst radikal am Opernball der Glühbirnen? Oh, scheißegal, was du machst, was du tust, was du bist, mit wem du schläfst, was du suchst und egal, was du frisst, auf der geile Zeit mit deiner Fantastiline. Und dann stellst du die Frage, wo fahren wir hin? Ins Leben, wo fahren wir hin? Wer fährt? Esimene päev on edukas. Sõime Wiener Schnitzelit, homme lähme sööme veel Wiener Schnitzelit. Joome õlut. Vaatame linna peal ringi. Ja vaatame linna peal ringi. Head ööd! Üritan aru saada, kuidas see masin teeb. Wo fahren wir hin? Ins Leben, Mis tunne on? Ühesõnaga, ma just avastasin, et Austria muusika on päris bänger. Ja kell on 10.35. Mis me teeme täna? Ma ei tea, ma aegades ei viitsi küll voodist välja tulla. Hommik. Nii, vaatame siis selle koha üle. Siin on meie Marts. Siin on Fred. Siin on meie köök. Eat, drink, love. Kõik, mis sul eluks on vaja. Nii, meie suursugune külmkopp. See vesi oli eile jääs, nüüd on siiamaani jääs. Natuke vähem jääs. Eesti, päris norm teema. Meil on kohviaparaat siis, eks ole. Vesi töötab. Kapid.
et saame veini juua, värk, pumm. Aken, vaade viinile. Suht tore. Nii, mis meil veel on? Meil on diivan, pumm. Meil on telekas, siit ma vaatasin juba filmi ka ei lähtat. Mingi pildid, särgid. Nii, siin on üks magamistuba, suht normis. Vau! Ja nüüd oleme jõudnud teise magamistuppa, kus on ka väike erimüks. Siin peab nimelt rõdu lahti teha. Ja jõuame oma verandale, mis on mingi normaalne geto sisehoov lihtsalt. Ja seal kaugel nüüd viini. What is our plan? Me oleme viini avastanud. Viini! Ega me ise ka ei tea, mida me teeme. Mis me esimesena teeme? Läheme sööma. Ein Madel vom Land, das wär fein, weil so ein Buchen ist die endlos seine Vorzüge hat. Ich frag mich, was heute allein. Ein bisschen Geld in Ütleme niimoodi, et väga raske on liikuda praegu. See võileib oli jõhkralt suur. Hinna eest sa saad ikka rohkem kui meie kodumaal. Ja me saime lisaks veel tasuta juurde mingisuguse prooviks kanakebaabiga mingi võileiba. Väga hea oli. Ja siis meil tegelikult hakkasime sente otsima veel, et meil oli 2 eurot puudu ja nüüd poleks tasuta andnud meile. Väga lahe. 5 euro eest kõht täiesti täis, pluss veel tasuta süüa peale ka. Peaks äkki kaamerad panevad inimesi heittegusid tegema. Da hab ich mein Herz längst verloren. Wenn sein Kampfsport grad bricht mit dem schneidigen Gesicht, werd ich schwach. Sind für ihren Jodler bekannt und stehen mit Strommelwadeln gern ihren Mann. Und wenn der Musik aufspielt, nehmen sie ein Dirndl bei der Hand, weil jeder Bauernbub heute tanzen kann. Nii, oleme siis oma reisiga jõudnud Austria kõige tähtsama maja juurde ja mis asub siin täpselt siinsamas minu selja taga. Ehk siis siin majas elab Austria president juba aastast 1946 ja tuleb välja, et see hoone siinsamas on ka maailma üks kõige suuremaid paleekomplekse ja mis siis ehitati 13. sajandil ja siin ta on. Kirik, mille juures me praegu oleme, asutati 1713. aastal kaitsepühak Charles Borromeole, sellepärast, et ta katkuhaiget ravis. Selle kiriku ehitas Charles VI, kes oli Püha Rooma keiser. Ja rohkem mul ei ole midagi. Ja nüüd tutvustab meile kohta, kui me jõudnud oleme, Eesti ainus Jüri Ratase impersonator, Mr. See olen mina. Nagu näha, siis siin on meil tuntud lipp kõrgel juba. Huvitav küll, mis see olla võiks. Muidugi see on ju Eesti Vabariigi suur saatkond, kus ka mina vahepeal tööd teen. Ja ma vaatan viini edasi. He's nice. Oleme siis reisiga jõudnud Belvedere lossi aeda. Loss on ehitatud 18. sajandil Habsburgide pere poolt ja oli ka siis nende kodukohaks. Janu on nii suur.
Mõtleme sidruni Fantat. Pole paha. Beer. Very much beer. Very much beer, very much drink. Õlu, mis meile võtsime? uud ja šampoo. Ja sidruni Fantat. Kõrgi, mis me teeme? Vaatame Arnoldi. Vaata, mehed elavad niimoodi. Ja meil ei ole palju õnneks vaja, meil on vaja õlu, midagi lahemat natuke ja süüa. Ja nii lihtne meie elu ongi. Lähme sööma. Gänseblümchen. Burger Delivery Service. Me käisime Frediga süüa ostmas. Ja me saime 15 euro eest kokku. Siuksed 2 sellist burgerit. Oi, blad. Oi, jah. Ma ütlen niimoodi, et sa ei saa Eestis siukest burgerit. Teeme siis kohe Mekki testi ka ära. Sama suur kui Siimu pea. No põhimõtteliselt on. Ei, okei, nii. Skaalal 1-10-ni. 7. Tugev 7. Aga kuna see on sitaks suur ja maksus sitaks vähe, siis ütleme 8,5. Me peame hommikul juba 3-st ärkama, 3:30 vähemalt ära minema siit Airbnb-st, et jõuda rongile, mis viib meid Hallstatti. Praegu me siin vaikselt pakime asju, nagu näha, Hallstattis pidi ilm ilus olema. Mis me siis kaasa võtame? Võtame kaasa Fredi ujukad, võtame kaasa minu ujukad, vahetusriided ja lähme magama. Let's go! Meil on 4 tundi aega magada. Kell on 3:06 hommikul. Piitsa tahab kohe lahti. Ja siis me läheme Hallstatti. Me läheme Hallstatti. Sööme pitsat ja elu on ilus. Jee. See on nüüd elu. Vaata, see on Eat, drink, love. Otta Kringer, siin on 2 volli sees. Alkoholist jooki. Tuu. Praegu kuuleme me öist Austria elu. Tegelikult näeme ka esimest korda, mis öösiti siin tänavatel toimub. Loodame, et tuga ei saa. Liigume alt peatänavat pidi. Kui sa tead, me oleme nagu ülikõrval tänaval praegu. Lähmegi siis kiiresti peatänavale. Olukord on selline, et ma olen kõige enda õhemates riietes, nagu näha on, ja täiesti palavan. Eesti mehe koht ei ole siin. Kell on 10 minuti pärast 4 hommikul. Ja juba on palav. Juba on palav. Oh, look at this. Oh. Oleme siin Viini rongijaamas nüüd. Tulime, istusime maha ja tegin sellise suure avastuse, et enamus kohtades, kus on pingid, on käetoed niimoodi seal. Tõenäoliselt siis selle tõttu, et pomsud ja alkohoolikud ja kodutud ei saaks pinkidel magada niimoodi. Oleme näinud ka mõnda inimest proovimas magada sinna. Ei tundu just kõige mugavam. Meie rong jõudis. Eriti pikk. Ich liert für dich und dann fragst du mich, magst mit mir tanzen gehen? Ich glaube, ich stehe auf dich. Ich singe liert für dich. Praegu me sõitsime läbi Lintsist, mis on tuntud kui vuntsiga mehe sünnipaik. Ich hab ein Engel gesehen, über die Straßen gehen. Es hat so lieb gelacht, in einer Samstagnacht. Hat ja zu mir gesagt und ich hab mich gefragt, was so ein Engel, wo ich mag. In die
mit leuchtenden Augen muss man reinschauen, weil ein Engel in der Nacht so viel lieber lacht. Und hat's mich geschnappt und ich hab's ertappt, weil's kein Flügel hat, das klappt. Ich sing ein Lied für dich und dann fragst du mich, magst mit mir tanzen gehen? Ich glaub, ich steh auf dich. Ich sing ein Lied für dich und kann die Sterne sehen. Ich hab mich verknallt in dich. Tere tulemast, oleme jõudnud Hallstatti. Happy hour mitten in der Nacht. Hallstatt on siis mägiküla, mis on eksisteerinud siin juba 7000 aastat. Tänu ühele asjale, sellele, et siin on soolakaevand, mis on ka maailma valim. Ja noh, selline ta on. Ja eks me siis nüüd avastame teda. Lapalu, vielleicht die Augen zu, kann man beim Lapalu die Sternwall sehen. Sag mir, wie soll das gehen? Hodi, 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 hodi. Lisaks nagu näha on, siis Hallstatt on väga loodussõbralik koht, siin väga plastikut ei sallita. Ja sellepärast on siin mitmeid selliseid kraane. Keerad ja tuleb otse mäe seest sulle puhas vesi, täiesti joodud. Külm ka veel. Algas meie pikk ja raske rännak tippu. Me läheme õlle järgi. 11 siksakki veel, esimene läbi. Soundsüksist und ihr gegenüber. Raskem, kui kaitseväes oleks jälle. Kõnnida. Väiksed lonksud. Olge, kui vesi juba nii hästi maitseb, mis õlu meiega teeb? In der Nacht, ein halben Pieper im Gesicht, dass sie mit Silly-Bang abschminkt. Und jeher. Kui me läheme oma eesmärkidele. Aga pool maad on veel käia. Seal üleval keegi võiks küsida meie käest, et kuidas te tulite, kas mingi takso või rongi või lennukiga või kopteriga või jala. Ütleme jala, võiks kohe olla tasuta õlud, särgid. See oleks tasustatud, jah? Ihr Glas sitzt und ihr gegenüber und langsam kriegt sie wirklich ungutes Gefühl. Sein Hals geht alles gut, sein Uhr aus Silber, ein Pentas oder auch auf der Markt. Und langsam kriegt sie den Verdacht, dass sein Auto unter die Yacht für die Segeltörnregatta zahlt die Mastercard vom Papa und sie sagt: Du kannst nur so viel wegsaffen, du bist und bleibst halt ein Komplexhafen. Ich kann mir noch so viel mal kaufen, ich werd mir die heute nicht mehr schön saufen. Und je her die Absätze, desto kürzer die Hauptsätze. Und je her die Absätze, desto kürzer sind die Sätze. Und je her die Absätze, desto kürzer die Hauptsätze. Nii, jõudsime siia kohvikusse kohale ja tellisime ka ära. Mina ja Gergi võtsime siis tavaliselt friikartulid, siuke kerge, alla on vaja ka makata veel. Sander võttis midagi magusat, Siim ühe viinistitsli ja muidugi kraanivett. Ja no need kaks võtsid ja need kolm võtsid õlut ka, mina võtsin ainult kraanivett. See peab küll olema Austria kõige parem koht, kus süüa viinisnitslit ja juua õlut. Nii et mis seal ikka, terviseks ja head isu. Sa tulid Austriasse ja sa joob õlu, Austria õlu. Õlu jaoks on liiga pala. Järgmine kord Freidiga reisima tuleme, siis paneme reeglid paika, et vett ei joo. Selles suhtes, et ma olin ainus, kes täna siia veedik kaasa võttis ja mu kõik vesi joodi ära. Jõu. Oleme Skyvalkil, teeme Moonwalki ja Skyvalkime. No nii, saime siis söödud siit siin restoranis kõrgel mäe otsas ja hakkame siis alla minema. Nüüd on plaan järgmine, et me lähme ujuma. Kuumus on tappev
ja muidu seda päeva üle ei ela. Läheme kuskile varju, noh. All on päris pikk maa, noh. Ei tea, kas Sander jõuabki. Ma ei tea, kas Sander jõuab. Hallstatti soolakaevandused on väga rikkaliku ajalooga. Nimelt siinsamustes soolakaevandustes asub Euroopa kõige vanim puidustrepp, mis on siis 3600 aastat vana. Teise maailmasõja ajal lasi Hitler nendesse samustesse soolakaevandustesse kokku tuua 8000 varastatud kunstieset, mis ta soovis lõpuks oma kunstimuuseumis Linzi näituseks siis üles panna. 45. aastal, kui Hitler sai aru, et sõjaga enam asjad nii hästi ei lähe, andis ta sisse käsu lasta õhku see samune soolakaevandus. Selleks lasi ta tuua kaevandusse suured puiduskastid, mille peale oli kirjutatud, et marmor ei tohi kukutada, mille sees oli siis tegelikult hoopis dünamiit. Kaevanduse direktoril tekkisid aga kahtlused nende kastide suhtes ja ta lasi need oma kaevandusest minema viia. Vahetult siis enne sõja lõppu ta lasi ise kaevanduse sissepääsud õhku, et keegi ei saaks siis neid maale, skulptuure, igasuguseid mõõkasid, rüüsid, kõik, mis siin peidus oli, kätte. Ja siis 3 kuud peale sõja lõppu saadi need ilusasti siit tervelt kätte ja praegu seisavad nad siis nii Saksamaal kui ka igal pool mujal Euroopas kunstimuuseumites. Hallstatt, nagu ilus väike mäekülake ta on, elab siin ligikaudu 850 inimest, kuid aastatel käib siin ikka miljoneid turiste ja vanad head hiinlased nägid, et ohoh, Hallstatt, ilus koht, turiste käib, teeme koopia. Tegid. Aga nagu Made in China ikka, siis see pole nii litt kui ikka õige Austria Hallstatt. Ja siis selle Hiina Hallstatti nimi on muideks Luoyang. Ootame siin putri juures, et saaks juua. Järjekord on ülipikk ja ilm on ülisoe. Vielleicht die Augen zu, kann ab ein Hula-Paloo die Sternwall sehen. Sag mir, wie soll das gehen? Odi, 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 Du hast du gesagt und puh, hab ich gedacht, was nur du mit mir machst, wenn nur du für mich lachst. Ich und du. Vaatame riided ära ja lähme uuma. Sagst du hula-paloo. Nii, nagu näha, siis kahjuks minul on juba jalatsid jalas, aga Vasseril siin ei ole jalatsid jalas ja põhjus on väga lihtne. Esiteks, ta ei ole jõudnud panna ja teiseks, muru. Austrias muru on ikka kordades pehmem kui meil Eestis. See on nagu imeline. Siin ei ole isegi jalatsid vaja, kui see muru peal kõnnid. See on nagu, ma olen kunagi nii pehmet muru tundnud. Ju siis on. Päev on olnud tegelikult väga tore. Oleksime võinud terve oma reisi ka siia Hallstatti planeerida. Ei kamp poleks meil hakanud. Ja nüüd praami peale tagasi ja ära lameda maa peale. Aga enne toidupoest läbi. Elagu lamemaa. Seal üleval käisime täna. Seal. Du hast du gesagt und puh, hab ich gedacht, was nur du mit mir machst, wenn nur du für mich lachst. Ich und du und nur der Mond schaut zu, dann sagst du Lähen paadile, et koju saada. Lahkume, kahjuks lahkume. Kurb hakkab olla. wenn nur du für mich lachst. Ich und du und nur der Mond schaut zu, dann sagst du hula-paloo. Hallstattis käidud ja nüüd kodumajutusse tagasi. Siim räägi, mis türad vaimu. Okei, ühesõnaga jumala pekkis on. Hakkasime meie rõõmsasti Hallstattis tagasi Viini sõitma. Jõudsime siia
Obertraun Patsensthölenisse ja siis see rong, mille pealt me maha tulime, lihtsalt jäi siia tiksuma, meie läksime juba teise platvormi juurde oma uut rongi ootama ja siis jõuab meie uus rongiaeg kätte, et nüüd peaks rongi peale saama ja siis vaatame, et rong, mille pealt me just maha tulime, oli oma numbri ära muutnud ja nüüd sõitis veel valelt platvormilt ka minema. Meil sõitis türa rong nina eest nahvui. Ja tuli välja, et see on ainus rong, millega on võimalik kuidagi adekvaatselt viini saada üleüldse täna. No ja oligi jumala pekkis. Kurati, ma mõtlesin, et no nüüd on nagu full perses. Et me ei saagi reaalselt viini. Kas sellega ei saa viini kuidagi? Kindel? Palju? Et hakkame juba mingi 2 soti eest pluss mingi uusi pileteid ostma ja mingi full perses värk. Fred, sina Google'da selle kuradi, ma ei tea, mis arvutiga siis. Nii, see läheb. Arrival 23.42, 231 euri. Ühesõnaga, helistame nüüd rongifirmale, sellepärast, et öeldi, et rong läheb platvorm 1 pealt, aga läks 2 pealt. Meil ei ole võtta taskust mingi 240 eurot, et minna koju, kuigi meil on piletid tõesti juba makstud. Me oleme kuskil fucking türa keset Alpi fucking mägesid. Nii türa Austria persaugus, kui on võimalik olla. Ümberring on lambad ja mäed. Lambad ja mäed. Ja siis ma helistasin kuradi 10 minta olin reaalselt oote järjekorras. Ega meil muud üle jää vist. Siin ei võtta isegi telefoni kõneis vastu. Sai lõpuks mingi German töötajaga rääkima. Ja siis põhimõtteliselt said sebitud meile lihtsalt, ma ei tea, uued piletid ja kuradi, nüüd on enam timm kõik. Ehk siis me peaksime viini saama, kui midagi uuesti perse ei lähe totaalselt. Ehk siis täna meil koos lammastega magama. Ei no, enam ei pea, aga vahepeal oli küll mingi. Rong tuleb 20.28, hetkel kell 20.13, sealt edasi 22.00 viib meid Railjet, kõige luksuslikum rong terves maailmas, otse Viini. Kas on kindel, et me võime Railjeti peale minna, sest eelmised piletid oli... Jah, meil lubati. Juhul, kui meid raha hakatakse nõutama, mis meie tegevusel? Helistame tädile. Hetkel on kella 20.15, jõuame Viini 00.15. Me jõuame koju, me rongi. Noh, jõudsime päris hilja. Kõik oli tegelikult suht apart mingi rongis ja siia kõndime seal. Me oleme 4 sööma, mina vaatan, kuidas nad söövad, sest et minul on juba söödud. Ja mis see siis on? See on toominu pitsa. Et teised mehed olid nii laisad, et minuga kaasa tulla, nii et pidin üks ära käima. Ja nii on. Täna öösel ilmselt magada ei saa jälle. Esmase info kohaselt 00.49 läheb meie rong täna öösel, et me jooksime 5 selle lennule. Ja. Tegelikult saab 7 tundi olnud lennujaama see lennukil kätte, nii et ei ole olnud midagi. Siis sõidame autoga vahetust ja siis saame selga siuke tund näkku kindlasti. Nii et no problem. Summertime in the 90's år. Warst du noch die Schande? Me võtsime Wiener Schnitzelit, kõik 3. Fred sai viini lemonni tegema. Fred sai tadrit, tal on üks sidruni lõik lihtsalt. Vaat seda. Testige 1, 2, 3. Wir waren 16 Jahre. Wahnsinn, wie sehr ich an die Zeiten häng. Wahnsinn, wie
Tuleb välja, et kõikidest Viini Schnitzli söögikohtadest, kus ma käinud olen, on kõige parem meie kodumajutusega täpselt samad majas asuv restoran, kus me siis praegu lõpetasime ennestamisel. Ja Viini Schnitzl oli väga hea. Nii et kergi lausa magab juba. Ilm on palav, 36 kraadi, uus rekord. Siin oleku ajal praegu otsime poodi, kus osta vett. See vesi, mis maitsime, on ikka väga hea. Nagu Siim ütles, et see vesi maitsime nagu mingit krõpp. Võimalik vaid Austrias. Põlle vending machiinid. Tellime endale e-bike, sõita kuradi lossi juurde. Me elame Siin need rattad on. tänavad. Und so ist früher war mit 16 Jahren, wird's nie mehr. Nii, oleme oma retkega jõudnud siis siia Schönbrunn lossi juurde, mis ehitati Leopold I poolt 1696. aastal jahilossiks. Vana loss on hetkel kahjuks hävinenud ning see, mida meie näeme, on uuesti ehitatud. Kuradi lossis on 1441 ruumi. Ja ega on midagi tarka rohkem selle lossi kohta öelda. Signing off. Austria reis on meil vaikselt lõppemas. Nägime kõik lossid ära, käisime kõik mäed läbi, sõime kõik Wiener Schnitzlid ära, jõime kõik õlled ka tühjaks ja nüüd vaikselt liigume kodu poole. This is beer, das is beer, see on beer. Täitsa joodav. Hangime enda viimaseid õllesi ja ootame rongi. Ühesõnaga, eile jõudsime siis juba mingi 8 paiku kodumajutusse, et minna magama, et nüüd üles ärgata. Palju magada said? Muidu tullakse puhkusele puhkama. Ma ei ole ikka väga pikalt nime maganud, kui ma praegu olen maganud selle 4 päevaga. Ja mitte keegi pole maganud ja nüüd läheme koju. Praegu on südaöö varsti. Irgendwann ist alles anders worden. Irgendwie sah mal es war nicht wunderbar. Palju me asjad kokku läheme. Jetzt waren wir 17 Jahre. Koduigatsus tuli peale, lähme koju ära. Unsere Eltern haben gesagt, was hat's denn ihr für Sorgen? Seid ihr jetzt komplett deppert worden? Mit sie